Сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасен шкула чукун ҫул урлӑ утма тивни, Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине уявласси республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту канӑҫсӑрлантарать. Хӑйсен пӑшӑрханӑвне вӗсем республика Пуҫлӑхне пӗлтереҫҫӗ. Ҫурчӗ хӑтлӑ, оборудованисем ҫӗнӗ. Канаш районӗнче пӗр харӑсах ҫӗнелнӗ тӑватӑ фельдшер пункчӗ уҫӑлчӗ. Сцена ҫинче «Чайка». Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче 100 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн Антон Чеховӑн пьесине лартнӑ. Вырӑнта татса парайман ыйтусемпе ҫынсем республика Пуҫлӑхӗ патне килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал тӗлпулусем тӑтӑшах ирттерет. Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Вӑрмар тӑрӑхӗнчи шкул ачисен, Шупашкар районӗнчи кӑвак ҫулӑм ҫитессе кӗтекенсен, профессиллӗ ҫыравҫӑсен тата ыттисен ыйтӑвӗсене тишкерчӗ. Светлана Николаева Тӑвай районӗнчен килсе ҫитнӗ. Вӑл ҫӗклекен ыйту ӑна кӑна мар, район центрӗнче пурӑнакан кашни ҫыннах пырса тивет. Юр ҫумӑр шывне тасатакан станци юхӑнсах ҫитнӗ. Район ӑна хӑй тӗллӗн ҫӗнетеймест. Кун валли сахалтан та 50 миллион тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланине каларӗ. Ҫитес ҫул Тӑвайра ҫӗнӗ станци хута ямалла. Вӑрмартан килнӗ Надежда Степанова икӗ ача амӑшӗ. Пирӗн ачасем Ямпайӗнчен Вӑрмар шкулне ҫӳреҫҫӗ. Ҫурран утаҫҫӗ. Пирӗн унта автобус ҫуккӑ. Аслӑрах ӑрусем те виҫ-тӑватӑ ҫухрӑмри Вӑрмар шкулне ҫуран ҫӳренӗ. Ачи-пӑчи уҫӑ сывлӑшра ытларах пулни вӗсен сывлӑхӗшӗн усӑллине пӗлеҫҫӗ-ха вӗсем. Анчах та чукун ҫул урлӑ каҫса ҫӳреме тивни пӑшӑрхантарать. Кӑҫал эпир Ҫӗн ҫул умӗн декабрь вӗҫнелле тепӗр 15 автобус илмелле. Эп пӗлнӗ тӑрӑхӑн пӗр автобусне, пӗр микроавтобусне Ямпай шкулӗнченех мар, вӑл потому что пӗр яла кайса килни вӑл эффективлӑ мар транспорта усӑ курни. Ытти ялсенчен те ҫӗнӗ автобусӗ, ҫӗнӗ микроавтобусӗ именно турттармалла пулать. Шупашкарти Александр Лохина тӗп хулари хӑш-пӗр ҫуртсенче паян кун та газ ҫукки тӗлӗнтерет те, тарӑхтарать те. Хӑй вӑл тӗп хулари Хӗвеллӗ урамри пӗр ҫуртра пурӑнать. Пӳртне вара хӗл каҫа вутӑ хутса ӑшӑтать. Кӳршӗлле кун кунлакан тата 55 кил-йыш кӗтет кӑвак ҫулӑм ҫитессе. Михаил Игнатьев 2020-мӗш ҫулта ку ӗҫе пурнӑҫласса пӗлтерчӗ. Хыснара 5 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ ун валли. Халӑхра калашле, этем ҫӑкӑрпа кӑна тутӑ пулаймӗ. Ҫынна чун апачӗ те кирлӗ. Акӑ ҫыравҫӑсене паянхи литература аталанӑвӗ пӑшӑрхантарать. Сӑвӑ-калав, повеҫ-роман хайлакансем йышлӑ халӗ. Профессиллӗ ҫыравҫӑсен ертӳлӗхӗ совет саманинчи евӗр шалу илсе тӑмалли ӗҫ вырӑнӗсем ыйтать. Пирӗн лару-тӑру 90-мӗш ҫулсенче питӗ начарланса ҫитрӗ. Ун чухне писательсене ӑнланакансем сахал пулчӗҫ. Халь вара ҫак ӗнтӗ пӑртак чалӑшса кайнӑ ялава пирӗн тӳрлетес килет. Халь эпир питӗ шанатпӑр, Михаил Васильевич пире пулӑшу парасса. Писательсене хисеплемелле, халӑх юратать вӗсене. Ҫакна, паллах, республика Пуҫлӑхӗ питӗ аван ӑнланать. Анчах та паянхи саккун йӗркипе общество пӗрлешӗвӗсене патшалӑх хыснинчен тӳрремӗн укҫа уйӑрма юрамасть. Ҫавӑнпа вӗсем валли тӗрлӗрен грантсем палӑртса хунӑ та. Ҫыравҫӑсем те илме пултараҫҫӗ ҫак хушма кӗмӗле. Тӑрӑшмалла кӑна. Вӗсен чылай кӗнекине патшалӑх шучӗпе пичетлесе вулакан патне ҫитереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне профессиллӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхне кӑҫал тӳлевсӗрех ӗҫ пӳлӗмӗсем уйӑрса панӑ. Помещени тата унтасем пысӑклатма пултарать. Ҫанта пӗтӗм писательсен союзӗ штаб-квартири пулма пултарать. Кама унта укҫа-тенки йӗркеленсе кайса майлашӑнса карӗ пулсассӑн, кайран унта темиҫе ҫын тытма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗпе ҫыравҫӑсем Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Ыран юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара Михаил Игнатьев республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци радион эфирӗнче хуравлӗ. Ыйтусене халӗ 8 900 330 77 99 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Кӑларӑм 12 сехетре пуҫланать. Картлашкапа ҫӳлелле, унтан аялалла текех хутламалла мар. Канашри чукун ҫул ҫывӑхӗнче сусӑрсене те, ытти пассажира та ҫӑмӑллӑх кӳрекен майсем туса панӑ. Ҫулла Канаш хулинче пурӑнакансем Чӑваш Ен прокуратури йӗркеленӗ уҫӑ форума хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтупа тухнӑ. Вӗсене чылай вӑхӑт хушши чукун ҫул вокзалӗн тӑрӑхӗнчи ҫул пӑшӑрхантарнӑ. Кунта 11-мӗш тата 12-мӗш платформӑсем патне ҫитме тата каялла кайма питӗ кансӗр пулнӑ. Шӑп ҫак вырӑнта ҫӗршывӑн анат енне каякан транзитлӑ пуйӑссем чарӑнаҫҫӗ. Вӗсем патне ҫитме вара ҫынсен ҫул айӗнче каҫӑ урлӑ пускӑчсемпе ҫӳлелле тата аялалла тӑватӑ хутчен хутламалла пулнӑ. Ку уйрӑмах сусӑр, ват ҫынсем, Пӗчӗк ачаллӑ аннесем тата пысӑк чӑматанлӑ ҫынсем валли чӑрмавлӑ пулнӑ. Ыйтӑва 2 уйӑхра татса панӑ. Ҫулне тума пирӗн чугун ҫул ҫинче ӗҫлекен пысӑк ҫынсем питӗ кӑмӑлпала, питӗ хӑвӑрт майлаштарчӗҫ, пӗр-пӗринпе калаҫса килӗштерчӗҫ. Пирӗн Канашра пурӑнакансемшӗн те, Ульяновскинче пурӑнаканнисемшӗн те, Алатырта пурӑнаканнисемшӗн те ҫак ҫул вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Юнашарах кунта халь хула йӗркелентерет чарӑнмалли автобус чарӑнмалли остановкӑна. Вӗсем кунта тӳрех ларса кайма пултараҫҫӗ автобуссемпеле, кунта тӑма пултараҫҫӗ автобуссем, таксисемпе те кӑмӑллӑ ҫӳреме пултараҫҫӗ. Питӗ кирлӗ пулчӗ ҫак ҫул пирӗн. Вокзалӑн пӗринчи картине майлаштарнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫул урлӑ каҫӑ та йӗркеленӗ. Халӗ общество транспорчӗн чарӑнӑвӗ патне платформӑранах тухма пулать. Кунти ҫӗнӗлӗхе ҫынсем ырлаҫҫӗ, ҫӑмӑллӑх кӳнине пӗлтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велеев. Шупашкарта ҫулсерен ҫӗнӗ ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттерсене куҫиччен хуҫасем юсав ирттереҫҫӗ. Чылайӑшӗ ӗҫлекенсемпе килӗшӳ тумасть. Строительство тытӑмӗнче официаллӑ йӗркепе ӗҫлеменнисене тупса палӑртас тӗллевпе Калинин район администрацийӗ полици ӗҫченӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ хула микрорайонта рейд ирттерчӗ. Пӗрисем урайне плитка сараҫҫӗ, теприсем ытти юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкар проспектӗнчи 25-мӗш ҫуртри хваттерсенче ӗҫлекен сахал мар. Анчах пӗри те тара кӗрсе ӗҫленине йышӑнмасть паллах. Тӑвансен хваттерӗнче юлташсене, пиччене, аппана пулӑшатпӑр. Ҫапларах хуравсемпе калаҫуран пӑрӑнма тӑрӑшрӗҫ вӗсем. Шел пулин те, хӑшӗ-пӗри тусӗ е тӑванӗ мӗн ятлӑ пулнине те калаймарӗ. Паянхи кун те Чапсас проспект 25 домӗнче ноябрь рейд турӑмӑр ӗнтӗ. Рейд тунӑ те нарушение ҫак мӗне законла пӑсакан ҫынсем рейд тунӑ все равно тупӑнтать ӗнтӗ. Рейд вӑхӑтӗнче пухнӑ хыпара налук органӗсене пӗлтерӗҫ. Вӗсем кашни ӗҫчен тӗлӗшӗпе ҫырнӑ актпа тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн йышши рейдсене кашни эрнерех йӗркелетпӗр, пӗлтерчӗ Калинин район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх, хӑтлӑх тата суту-илӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Юрий Тумашков. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 500 ытла хваттере тӗрӗсленӗ. 44-шӗнче хуҫасемпе килӗшӳ ҫирӗплетмесӗр юсав ӗҫӗсем тунине тупса палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Юпа уйӑхӗ Даун чирӗпе аптракансем пирки пӗлмелли пӗтӗм тӗнчери уйӑх. Сывлӑх енчен хавшак ачасем те сыввисемпе тан вӗренме, аталанма, выляма тивӗҫ. Вӗсене ҫакӑн пек майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ те. Кӑҫал Шупашкар хулинче пуҫламӑш пӗлӳ паракан 3-мӗш шкулта 3 кит-студи уҫӑлчӗ. Студире 3 тӗрлӗ чирпе аптракансем вӗренеҫҫӗ. Даун синдромӗллӗ ачасен ашшӗ-амӑшӗ ырлӑх вӑййи пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе авӑн уйӑхӗнче тӑмран чӳлмек тӑвакансен класӗ те хута кайнӑ. Грант укҫипе спорт залӗ валли кирлӗ оборудовани туяннӑ. Халь эрнере 2 хутчен тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе шкулта ӑсталӑх лаҫҫи ӗҫлет. Унта психолог та пур. Вӑл та усӑллӑ канашсем парать. Республикӑри ачасен прависене хӳтӗлекен Елена Романова каланӑ тӑрӑх, сывлӑх енчен хавшакраххисене анлӑ ҫул ҫине кӑларма ашшӗ-амӑшӗ пур енлӗн тӑрӑшать. Пирӗн логопедсемпе, психологсемпе вӗренӳсем пуҫланчӗҫ. Ачасем калаҫма тӑрӑшма пуҫларӗҫ. Пӗр-пӗринпе вот частах пӗр тӗл пулнӑ мая вӗсем пӗр-пӗрне уже паллаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне курсассӑн кам ҫук, кам пур, вӗсем ыталанса пӗр-пӗринпе питӗ савӑнаҫҫӗ. Вот пӗр-пӗрне курсассӑн вӗсем кӑшкӑраҫҫӗ, питӗ савӑнӑҫ. Вот кӑлӑм туйӑмӗсем вӗсем пухӑнсах каяҫҫӗ. Ачасене чӗр чунсемпе хутшӑнни те пулӑшать. Вӗсем ырӑ чунлӑрах пулаҫҫӗ, шикленӳ туйӑмӗ ҫухалать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Павел Иритков. Канаш районӗнче пӗр харӑсах 4 фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑрӑмпуҫ ялӗнче вара ялсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа сывлӑх сыхлав учреждени ҫеҫ мар, пӗлӳ ҫурчӗ те ҫӗкленет. Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫ ФАПӗнче ӗҫлекенсем ҫӗнӗ ҫурта пур енлӗн хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Таса, ҫутӑ, илемлӗ теҫҫӗ вӗсем. Танлаштармалӑх вара пур. Пирӗн ӗнтӗ фельдшерский пункт кивӗ пулнӑ. Унта ӗнтӗ урайсем те пирӗн начар пулнӑ, стенасем те начар пулнӑ, ӑшӑтнӑ малтан кӑмакапа. Юлашки вӑхӑтра, правда, газ кӗртнӗ ӗнтӗ. Но газпа пурӑннӑ, но ӑшах пулман. Кивӗ здани тахҫанхиех пулнӑ. Шыв кӗмен, шыв тухман, ун пек условисем пулман. Халӗ чирлисене йышӑнма, вӗсене пур енлӗ пулӑшу пама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗрен пӗчӗккисене те, аслӑ ҫултисене те йышӑнаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ чӗрепе чирлекенсех тӑратӑп ман. Урасем те питӗ ыратаҫҫӗ, шӑмшаксем, суставсем ӗнтӗ чирлӗ манӑн. Килсех тӑрап эпӗ. Питӗ савӑнатпӑр ял халӑхӗ ҫакӑн пек хӑтлӑ, илемлӗ, капмар ҫурт лартса панӑшӑн. Магазина килсессӗн пӑхаттӑмччӗ, строительсем питӗ мӗнле-ха тивӗҫлӗ хӑйсен ӗҫне туйса ӗҫлекен строительсем пулчӗҫ пулмалла. Курмастпӑр кӑлтӑксем. Шӑхасан районне ҫӳренӗ хамӑра наблюдаться тума. Халь ӗнтӗ эпир питӗ савӑнӑҫлӑ ял халӑхӗ ҫак ФАПа уҫнӑшӑн, ҫак медпункта уҫнӑшӑн. Пирӗн кунта Галина Алексеевна Павлова ӗҫлет, питӗ лайӑх хӗрарӑм. Ун патне кӗрсе тухсан та канашсем, питӗ лайӑх канашсем парать. Унпа пӗрле калаҫсан та чун уҫӑлать, чӗрӗлсе тухан темелле. Ҫӗнӗ ҫурта куҫнине уявлама ялта пурӑнакансем чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Ку пирӗн районти 22-мӗш ФАП пулин те пирӗншӗн пысӑк уяв теҫҫӗ. Пурӗ вара республикипе юлашки 7 ҫулта 196 фельдшер пункчӗ ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Вӗсен шучӗ 200-тен те иртмелле. Ҫапла майпа ялти кашни иккӗмӗш сывлӑх учрежденийӗ ҫӗнелӗ. Вӑрӑмпуҫ шкулне те улшӑнусем кӗтет. Унӑн хушма корпусне тума пуҫланӑ. Унта спортзалпа столовӑй вырнаҫӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра тӑррине витмелле. Шалта вара плитка хума пуҫланӑ. Мӗнпур ӗҫ 30 миллион тенке кайса ларӗ. Эпир ҫӗн ҫула ҫак пысӑк та капӑр хӑтлӑ ҫурта кӗме шутлатпӑр. Паянхи куна пирӗн шкулта 80 ача, унсӑр пуҫне 39 ача садике ҫӳрет. Малашне эпир ӗнтӗ ытти ачасем пекех ҫакӑнта таса та ӑшӑ ҫуртра тӗрлӗрен спорт вӑййисене хутшӑнӑпӑр, пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартма шантаратпӑр. Ҫак проектсем ялсене аталантармалли программӑпа пурнӑҫланаҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта кӑна ӑна пула 10 миллиард тенкӗлӗх ача сачӗсемпе шкулсем, фельдшер пункчӗсемпе клубсем ҫӗкленӗ. Ялпа хулари пурӑнмалли условисем пӗр пек пулмалла. Республика правительстви ҫак тӗллеве пурнӑҫлать. 25 ҫула кӑна республика бюджетӗнче пӑхса хӑварнӑ 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ яхӑн укҫа. Вӗсенчен ытларах пайӗ вӑл ял тӑрӑхӗсене те каять. Миллиард та 200 миллион тенкӗ вӑл вӗрентӳ учрежденийӗсене аталантарса пыма, 500 миллион яхӑн культура ҫурчӗсене ремонт туса аталантарса пыма, ҫав шутрах библиотекӑсене, архивсене тата ыттине те. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче стадионсем, плоскостной сооруженисем те пӗр строить тума. Тоже я бастава 35 ҫул, тата ытларах та никам та строить туман вӗсене. Унсӑр пуҫне, тата ытти, ял тӑрӑхӗсенче паянхи кун 1200 ытла скважина, пин ҫурӑна яхӑн вода башни пулсан, вӗсем нумайӑшӗ юхӑнса кайнӑ, никам та ремонт туман вӗсене. Ҫавна ремонт тума тепӗр ҫул валли тоже 200 миллион яхӑн тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Темиҫе кун каялла Германири Штутгарт хулинче спорт гимнастикипе тӗнче чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Раҫҫейри арҫынсен команди унта нуман енлӗ тупӑшура мала тухнӑ. Халиччен ку енӗпе пирӗн спортсменсем ылтӑн медаль илни пулман. Команда йышӗнче чӑваш спортсменӗ Владислав Поляшов та пулнӑ. Паян тӗнче чемпионӗпе тата унӑн тренерӗпе Анатолий Васильевпа республика пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикинче паян спорт гимнастикипе кӑсӑкланакансем йышлӑ. 3 спорт шкулӗнче 1000 ача вӗренет. Спортсменсем ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем туни вара ачасене тата ытларах ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хистет паллах. Тӗнче чемпионачӗ ҫитес ҫул Японире иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнакансене палӑртнӑ. Анчах Алексей унччен тӗнче кубокӗнче мала тухма тӗллев тытать. Ҫакӑ ӑна ятран паракан лицензи илме пулӑшӗччӗ. Ку вара команда йышне кӗмесӗр Олимп вӑййисене хутшӑнма май парать. Олимпиада тата унти ҫӗнтерӳ вара кирек хӑш спортсменшӑн та чи пысӑк ҫитӗнӳ. Михаил Игнатьев ҫак тӗллев патне ҫитме сунчӗ те. Чӑваш академи драма театрӗнче СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсен фестивалӗ пырать. Вӑл Антон Чеховӑн «Чайка» пьеси тӑрӑх лартнӑ «Пилӗк пӑтлӑ юрату» спектакль премьерипе пуҫланчӗ. Ҫамрӑкӑн кӑмӑлне ҫапла хуҫма юрамасть, тӑванӑм! Мӗн терӗ? Эс ӑна кӳрентертӗн! Ку шӳтлӗ япала тесе малтанах асӑрхаттарчӗ вӑл. Эпӗ те пьесине шут вырӑнне ҫеҫ хутӑм. Ҫапах та! Апла ҫав тери чаплӑ хайлав ҫырнӑ иккен! Кур-ха ӑна! Антон Антон Павлович Чеховӑн пьеси Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫине юлашки хут 100 ҫул каялла тухнӑ. Ҫак таранччен эп Чехова лартма хӑраса пурӑнтӑм. Ӑна черчен чашӑк пекех ванса каяс пек туйӑнатчӗ мана, ӑна тӗкӗнсессӗн те. Унсӑр пуҫне тата хампа пӗрле ӗҫлекенсем пурте ман пек ӑнланаҫҫӗ-ши тесе иккӗленеттӗм. Пӗр пек ӑнланмасассӑн Чехов патне пырса тухма ҫук пуль теттӗм. Пилӗк пӑтлӑ юрату 102-мӗш сезонри пӗрремӗш премьера пулчӗ. Паллах ӗнтӗ, йывӑррӑн пулчӗ. Малти тапхӑрта ӑнланма, материала пӗлсе пыма. Мӗншӗн тесен кашни артист хӑйне евӗрлӗ ӑнланать ҫак пьесӑна. Режиссерӑн вара ҫав артистсене пӗр ҫӗре пухса хӑйӗн шухӑшне артистсемпе пӗрле сцена ҫинче илсе ҫитересси. Ӗҫлеме ҫав териех ҫӑмӑлах пулмарӗ тес пулать ӗнтӗ. Режиссер мӗн ыйтнине, мӗн кӗтнине, тен, хальлӗхе калӑпласа та ҫитереймен тесе шутлап хам сӑнар пирки. А ку спектакльте пирӗн режиссер Валерий Николаевич Яковлев калать, чӗрӗ калаҫу кирлӗ тет. Енчен те чӗрӗ калаҫу пулмасассӑн куракана, тен, тыткӑнлаймастпӑр та пуль тет. Мӗншӗн лайӑх ҫынсем телейсӗр? Мӗншӗн вӗсен пурнӑҫӗ арканать? Ҫакӑн пек ыйтусем кӑларса тӑратать автор. Режиссер унӑн хуравсене шырать. Куракансем кӗтнӗ тейӗн Чехов спектакльне. Чехов темине аса илсе пире ҫакӑн пек ҫӗнӗрен трактовка пани пит килӗшрӗ. Хӑйне евӗрлӗ питӗ интереслӗ кун пек спектакль курманччӗ паянхи куна. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсен фестивалӗ юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырӗ. Пихампар чунӗ манра, ялта, мунча кунӗ, куккуклӑ сехет. Ҫак тапхӑрта вӑл тӗрлӗ ҫулта лартнӑ спектакльсемпе тепӗр хут киленме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Хваттер туянма ӗмӗтленетӗр-и? Апла пулсан Перекет банкӗ тивӗҫтерекен ҫӑмӑллатнӑ кредитпа усӑ курма ӗлкӗрӗр. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Шупашкарта пурӑнакан Станислав Басников Перекет банкӗ пулӑшнипе 9 ҫул каялла пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Унтанпа вӑл 3 хваттер туяннӑ. Радужный микрорайонти 4-мӗш пулать тет арҫын. Хальхинче те Перекет банкӗ тивӗҫтерекен ипотека кредитне илнӗ вӑл. Эп хам валли ҫак микрорайонта квартир илме шутланӑ. Оформлять тума шутланӑ эпир кредит урлӑ Сбербанк. Сбербанкра паянхи кун уже сире лайӑх условисем. Мӗншӗн унта пысӑк мар процентная ставка. Пӗтӗм япаласен документсене интернет урлӑ загружать туса яма пултарать. Специалистсем 2-3 кун хушшинче заявкӑна одобрени параҫ. Банк ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, халӗ ҫынсем ытларах онлайн мелӗпе ӗҫлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку чи малтанах вӑхӑта перекетлет, кӑтарту та кӗске вӑхӑтра паллӑ пулать. Ипотекӑпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене кашниех лайӑхлатма пултарать. Ҫапла ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесем валли 5% кредит пур. Унсӑр пуҫне рефинансировани программи ӗҫлет. Малтан илнӗ кредитӑн процентне ҫавна май уйӑхсеренхи тӳлеве чакарма май пур. Ӗҫ укҫине перекет банкӗ урлӑ илекенсем валли те ятарлӑ сӗнӳ пур. Ипотека кредичӗ вӗсемшӗн 10% пӗрремӗш тӳлевпе пулӗ.